Ini udah sampai finish nih. Punya si Yasin nih sama Oksigen. Ya. Sekarang burung digas tuh di masjid. Yoso dia ke tengah dia. Gandeng rapet dia ke tengah, dia. Oh, ngerol dia tuh, Ya. Burung pecah. Oksigen jalur lurus tuh di depan. Punya Yasin kiri, yang belakang, Yasin belakang. Oksigen yang depan tuh ya, yang lari ya. Tuh gandeng tuh ketemu tuh. Yo. Hobi juga, Pak? Enggak. Main, Buat Pak. YouTube. Main kalau itu. Main. Itu harga berapa burung ginian? Ini mah murah. Hah? Murah. Berapa? Kan nggak nyampe 200 kali ini. Oh, sampai 200. Sejudo. Iya. Oh. Memang ada yang lebih mahal tuh, burung-burung yang kelas. Bedanya gimana? Ya kerjanya dia. Kerjanya kalau burungnya udah, apalagi kalau udah dapet juara atau baru-baru main. Kalau aku 1 juta, 2 juta udah. Aku dulu hobinya pakai itu perkutut. Oh iya. Aku mainannya perkutut Burung dulu. digas ya, tuh gandeng rapet ngambil jalur kiri dia. Mulai naik tuh, gandeng rapet. Ke tengah dia, ke tengah tuh gandeng rapet di tengah dia. Yang belakang. Gua udah nggak kelihatan dari sini, pokoknya gandeng dia tuh, jadi tengah tuh Yoso. Kunci nggak? Ya, udah. Ya, makasih Bang ya. YouTube mana, Pak?